Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ацыдис ахуыргӕнӕн семинар. Студенттимӕ фембӕлдысты ӕхсӕнадон организаци ӕргом ӕвзӕрстыты минӕвӕрттӕ. Фӕсивӕдӕн радзырдтой, ӕстӕсӕм мартъи Уӕрӕсейы сӕргълӕууӕджы ӕвзӕрстытӕ куыд арӕзт цӕудзысты, уый. Уымӕй уӕлдай ма ӕвзарӕн хайӕдты закъон чи хала, уыдонимӕ куыд тох кӕнын хъӕуы, ууыл дӕр ӕрдзырдтой. Студенттӕй кӕцыдӕртӕ ӕвзӕрстыты рӕстӕг уыдзысты цӕстдарджытӕ. Ӕвзарӕн барты хъахъхъӕнӕг ассоциаци граждайнаг цӕстдарды цӕдисы уӕнг Омар Фаризов ма студенттӕн радзырдта, официалон ӕгъдауӕй цы социалон хызӕгтӕ ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзтӕ фидаргонд не сты, уыдонӕй ист информаци фыццаджыдӕр сбӕлвырд кӕнын кӕй фӕхъӕуы, уый ӕмӕ бахахх кодта, уыдоны фылдӕр хатт мӕнг хабӕрттӕ фыст кӕй вӕййы, уый дӕр. Поступает, если вы Аци ӕрбацудӕй Уӕрӕсей представитель ЦИК-и, ма фӕсевӕд базонгӕ кодта выборти гъуддаги хӕццӕ. Махӕн фӕсевӕдӕн еци дзубандитӕ хъӕбӕр фенхус уодзӕнцӕ, фиццаг хатт ка адтӕй, ка уодзӕй выборти, уонӕн.